Tandonyo bini ambo ka manganduang, ya Allah, umua lah 100 tahun tu. Engkau ndak mangecek-ngecek jo urang salamo 3 hari 3 malam. Urang maleh lo manegur engkau. Itu tandonyo bini engkau ka manganduang. Kalau ambo indak, Pak. Ambo lah tahu sajo kalau lah itu nyo, nah, pokoknyo manganduang. Atau damam ka elok. Jadi mudah-mudahan karena orang telah azan, saya doakan kita orang Agam Bukittinggi, indak sajo di Tanah Data, di Jakarta, di ma sajo kito tinggal, diberkahi oleh Allah apa yang kita usahakan. Semoga semua pekerjaan yang berat kita bisa menanggulangi bersama. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, ambo mohon maaf lahir dan batin. Sekali lagi, saya doakan selalu kita bersinergi dengan pemerintah Tanah Datar dan masyarakatnya. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Tarimo kasih urang Agam Bukittinggi nan lah manjawek salam. Ambo doaan sadonyo masuak sarugo. Karano hari kito lah cukuik. Jadi, sagalo kato panghormatan, kito cukuik nan tadi sajo, supayo nak agak panjang ceramah saketek. Karano wakatu luhua jam 12 lewat 20 atau lewat 19. Yang dihormati Bapak Ketua Ikatan Keluarga Agam Bukittinggi yang baru terpilih dan seluruh seksi-seksinya, mudah-mudahan bekerja dengan baik. Jan takicuah kito di nan tarang, jan tatuka loyang jo ameh. Nan talipek mari kito kambang, nan talamun mari kito kakeh. Kok lah ado ragi nan tabuak. Sabab kalau ragi lah tabuak, disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayia tiok ragi. Untuk itu, kepada keluarga Agam, karena kita banyak di Tanah Datar ini, pertama, acara-acara ko jan diadoan kutiko urang manggaleh di pasa ko. Sabab ari Akaik ko, ari manggaleh di Pasa Batusangka. Ya kan? Ha, kalau indak, mungkin rami bana datang. Tapi alhamdulillah, dari bukik kito lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, lah bakumpua di Indo Jalito. Mendengar sambutan dari Pak Bupati tadi, ya kan? Nan ambo sandiri sabagai urang tuo, nan bak disiram aia mawar, nan bak diureh pati santan. Yang akan datang, beliau akan memfasilitasi kita lebih baik lagi. Kito tantu awak nan pangka dulu, barek kayu ka pangka, rimbun kayu ka ujuang. Nan di Sapuluah Koto, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau indak kito japuik, ya kan? Tantu jauah kamari. Adonyo nan lah pensiun. Urang pensiun ko lah bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Ndak ado dinyo ka sewa oto kamari. Ah, mako dijapuik, ya kan? Pai baanta pulang, ah, bajapuik. Mudah-mudahan kaum muslimin, nan diusulkan Pak Bupati tadi, pengurus baru menindaklanjuti. Ndak salah ambo baso Piamannyo mem-follow up. Itu baso Piaman. Ya kan? Nah, karano kito urang Agam barasa dari luak nan tuo. Kalau luak nan tuo tadi adolah baliau luak nan tuo ko nan nagarinyo sajo nan paliang tuo, namonyo Pariangan, desa terindah di dunia. Jadi, semua sumber adat barasal dari luak nan tuo ko. Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi, pangaruah, bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Kalau kudo pacunyo dulu Jaya no. 20 meter di lakang Jaya tu, nan ka malawannyo 20 meter di muko. Ah, tingga jo duo balik ni. Itu kancangnyo lari kudo tu sangka. Luak nan tuo. Kemudian kito di Agam, itu luak nan tangah. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek kito marawikkan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Mudah-mudahan ndak ado urang Agam ko nan tak sumbayang, ya. Lai tadanga dek Apak tu? Awak urang Agam, simbol sirah harimau campo, barani karano bana, adaik alah agamo ado. Kiro-kiro ado ndak urang Agam nan baagamo Hindu? Baagamo Kristen? Baagamo Buddha? Tapi ado ndak urang Agam nan tak salat? Jan lai nan tingga di Agam, ambo badatak ati ambo nan baitu sangka ko ado jo nan pangicuah salat. Ayo. Iya kan? Ah, kalau nan katigo, luak nan bunsu. Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Urang Payakumbuah ko saba, tapi nyo baruntuang. Salah satu batang aia nan dijadikan danau untuak pambangkik tanaga listrik, itu Batang Agam. Aianyo dari nagari awak. Nan dapek listrik, urang Luak 50, dek nyo saba. Iya kan? Apak-apak, ibu-ibu, lai ado sacaro lansuang pai makan sate ka Danguang-Danguang? Ambo lah ambo tanyo tu, iyo urang Danguang-Danguang mambuek sate ko? Kironyo indak. Urang Agam Bukik, hanyo lah dapek namo sajo. Iya kan? Tapi itu sumbangan dari awak. Mudah-mudahan bapahalo lo awak. Amin. Ya. Jadi, mudah-mudahan kaum muslimin nan katigo, kito nan tingga di Luak Tanah Data, di luak nan tuo iko, taruih berpartisipasi mambantu pamarintah bagaimana kita, bak kato urang awak, di ma tambilang taantak, di sinan biawak mati. Di ma bumi dipijak, sinan langik dijunjuang. Di ma kito tingga, sinan adaik dipakai. Kalau kita memakai adat Tanah Datar ini, tidak akan salah. Ado duo datuak awak, kutiko tu Islam alun masuak. Datuak aja. Itu orang yang bijaksana. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Budi tajambua ka nan elok. Sawah lunto jalan ka salak, ka durian mambali dagiah, ubek kapalo nak nyo siek. Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Itu alun masuak Islam, Pak. Iya kan? Jadi, apa saja yang akan dilakukan, itu jalannya musyawarah. Ndak buliah tajam mamutuih gadang malendo. Ndak buliah manih diluluah sorang, paik diluahan sorang. Masuak Islam, keluar ayat Al-Quran, disampaikan oleh Nabi, sampai ka ulama. Wa amruhum syura bainahum. Mereka itu dalam setiap urusan selalu bermusyawarah. Jadi, apo sajo nan ka kito buek, baik di kampuang maupun di rantau, tataplah kito musyawarah. Musyawarah itu bermacam-macam nanti usulan, ya kan, yang akan diberikan. Kemudian kita godok bersama-sama, bapak-bapak dan ibu-ibu, dapeklah bulek aia ka pambuluah, bakumpua padi ka rangkiang, babulek bana ka kito basamo. Maka sesuatu yang dipersamai, yang di dalam hadis disebut al-jama'atu rahmah. Berjamaah itu rahmat. Wal firqatu azabah. Berpecah belah itu azab. Ambo urang Agam Bukittinggi di Batam lah maundang. Urang Agam Bukittinggi di Surabaya lah maundang. Urang Agam kapatang ko di Bengkulu lah maundang. Kalamahan awak Agam ko, ambo sabuik dek buliah. Organisasinyo ndak ado nan samo namonyo. Caliak Pariaman PKDP, sa ndak ado organisasi lain. Ajo cari namo nan tapek, saragam kito seluruh Indonesia, kesatuan agamo. Di Padang ado namonyo IKK, Ikatan Keluarga Agama. Ado nan mada pangurusnyo, itu ikatan kare-kare angok artinyo. Ndak amuah mandanga usulan urang. Iya kan? Di Batam namonyo IKLA, Ikatan Keluarga Lua Agam. Ndak ada yang seragam organisasi agam ko namonyo. Siko alo namonyo? IKAF. Ini, cubolah kito pikian, kamanakan-kamanakan ambo nan sarjana, nan doktor, ya kan, nan tinggi ilmunyo dari kami, buat suatu nama yang sepakat kita orang Agam satu saja nama organisasinya, seluruh Indonesia. PKDP Pesisir Selatan, ciek tu sajo namonyo nyo, Pak. Ndak ado organisasi lain. Ya kan? Kalau berkumpul semuanya orang Minang di rantau, di Bali namonyo IKMS. Ikatan Keluarga Minang Sahio. Ya kan? Kemudian di Pekanbaru, IKMR, Ikatan Keluarga Minang Riau. Itu secara keseluruhan orang Minang. Coba kita usahakan bagaimana organisasi kita Agam Bukittinggi ini satu saja namanya. Itu usul ambo sebagai orang gaek. Lah bara umua Pak Ustaz mangko bakecek gaek? Ya, ndak bara salisiah jo baliau ko. Iya kan? Ndak bara salisiah. Bara, Pak? Hah? 82. Ha, 82, 9 tahun tuo baliau dari ambo. Kan ndak lamo lah tu. Ambo 73. Jadi, kalau ado suami ibu nan lah sagaek ambo ko, maningganyo, jan ditangih jo padia tu lah, neh. Ya kan? Baco se doa, neh. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ustaz lah patuik jo maningga tu, iyo. Tapi saya yakin, ke mana pun saya diundang ngaji, pasti jamaah tu mandoa ambo sehat. Panjang umua. Iya kan? Jolong se tibo tadi, dek urang Agam ko elok baso, katonyo. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah lontong nan taedang, kito abihan kasadonyo. Ambo ndak ado babaso-baso. Kalau babaso ambo tu ibo ati urang nan mambuek. Iya kan? Nyo bae lo bapantun. Payokumbuah di tapi jalan, tampak nan dari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, iliakan Tanjuang Tanah Bati. Ya kan? Nan matah lah kami masakan, nan jauah lah kami padakek, buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Atau mangko sudah ambo makan bubua samba tadi, ambo makan lo kampiun. Supayo sanang ati urang mambuek. Jaweknyo pendek sajo ambonyo. Dari Pitalah ka Batipuah, ari Gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taidang. Ambo doaan kamanakan-kamanakan ambo nan dari lua Agam yang berkolaborasi dengan orang Tanah Datar di sini. Ambo doa masuak sarugo. Amin. Tapi tetap kita bersatu. Pak, Bu, ado hadis Nabi, cik, untuk kelanjutan organisasi awak ko, Pak. Kecek Nabi ka awak, ya kan? Kun kal yadain. Hendaklah kamu seperti dua tangan. Wala takun kal ainain, jangan kamu seperti dua mata. Umua ambo 73, tangan ambo ko bara umuanyo? 73 pulo. Ndak pernah bacakak ka Pak. Nan mamakai jam ko tiok pagi, wak, tangan suok, Pak. Ndak ado nyo bingik. Kok ado bakabuik nyo apuih saketek. Pakailah jam-jam ko, waang dek mawai nan kumuah sataruih. Tapi tibo makanan nan lamak, tangan ma nan dapek? Tangan suok. Kalau layua-layua tangan kida, wak, nyo ambiak minyak GPU di tangan suok. Ha, nyo uruik. Ndak ado minta tolong tu doh, tolong uruik sajo, ndak ado. Lansuang sajo nyo uruik. Iyo kan? Begitu persaudaraan tangan itu yang akan kita tumbuh kembangan, kita pupuk masyarakat Agam, supaya segala urusan mudah. Ya kan? Mudah. Ndak ado nan tak mudah kalau kita basamo. Nah. Wala takun kal ainain. Janganlah kamu seperti dua mata. Bagaimana dua mata? Nan mambatehnyo apo, mato ko? Iduang. Tapi lai adonyo bantu-mambantu. Kalau takantuak mato kida, Pak, a keceknyo ka mato suok, den lalok lo yo, jago ang yo. Ado yang mau nyecek tu? Co lalok ang, den lalok lo, co. Iya kan? Nyo babiri karajo. Iya kan, babiri nyo. Caliak mancaliak. Iya kan? Ah, jangan seperti itu. Ini bukan kerja saya. Saya ndak di seksi itu, jan. Nan barek samo dipikua, nan ringan samo dijinjing. Ah, itulah orang-orang Minangkabau secara umum. Bu, di ibu mungkin ndak basuo di ambo lah. Urang mambuek rumah gadang dari kayu tu, Pak. Itu ditabang kayu, ya kan? Alah disisiak, dilatak di tapi jalan. Alah ma urang nan malalu, lah nyo elo cek. Atau lah takumpua di parumahan. Ya kan? Sabab nan mambuek rumah tu mamak, bukan ayah. Ya kan? Atau lah tibo se tukang ciek-ciek ko tu. Nyo paek tonggak, nyo paek rasuak, nyo paek rasuak palanca. Ya kan? Lah sudah sampai ka paran, dikabek jo tali ujuang. Dielo basamo-samo. Ya kan? Lah tagak, baru disorongan sandi. Indak ado pakai paku tu doh. Apo? Pasaknyo kayu sajo. Tu mangko sampai kini, di ma se rumah gadang, di Lubuak Basuang, di Baso, di Andaleh Baruah Bukik, Batu Sangka ko. Di ma sajo, ndak ado rumah gadang kayu tu nan runtuah digampo. Sababnyo elastis. Baso Piamannyo fleksibel. Dikaluari gamponyo itu. Akan hebat urang tuo dulu tu. Iya kan? Kini bapak-bapak kaum muslimin, alah agak langka nan sarupo itu. Bagaimana kita orang Agam mengembalikan yang seperti itu? Bukan mundur itu, tapi kebersamaan yang diredai oleh Allah. Sebab apa? Masuk surga nanti, Pak, ndak ado sorang-sorang awak digiriang. Basamo-samo, ambo doakan, ambo Agam Bukittinggi ko batamu di surga nanti. Baa urang masuk surga tu, ya? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Diarahkan orang masuk surga itu bersama-sama, berbondong-bondong. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Setelah mereka sampai dekat pintu surga itu, wa futihat abwabuha, dibukakan pintunya oleh malaikat. Begitu pintu surga terbuka, nampak ndak sebagian isinya? Nampak, Bu. Dek rancaknyo sarugo tu, 60 tahun kecek Nabi awak mangango se. Mancaliak isi sarugo tu, 60 tahun itu sajo. Hanyo itu ni malaikat Ridwan, "Eh, bro, masuak lai." Fadkhuluha khalidin. Ya kan? Nah. Ibu-ibu kaum muslimin, di dalam sarugo tu kami nan laki-laki, ibu istri kami masuak ka sarugo. Kalau masuak suami istri sarugo tu, ditambah sambilan bidodari untuak kami nan laki-laki, namonyo hurun ain. Ibu ndak bingik, karano di sarugo tu ndak ado bingik lai. Dan padusi mangatahui di sarugo tu nanti bahaso padusi ko ndak buliah balaki banyak. Tu ndak ado bidadari. Sajak pagi ni padusi ko labiah sayang ka emas daripado emas. Buktinyo dek Ustaz, banyak padusi ko lah pansiun lakinyo nyo usia, sabab ndak dapek maliek ameh lai. Wah, emang ndak talua ka dulu urang kek lah macam. Aja nah dulu urang Agam Bukittinggi co itu ka laki awak. Lai tadanga dek ibu tu? Jan kutiko bapitih se laki ko dipakai. Ya kan? Ah, salah satu untuk mendapatkan tiket ke surga itu bagi ibu-ibu menyenangkan hati suami. Baa manyenangkan hati suami tu, kalau baliak nyo karajo, Bu, sabalum nyo tibo lah mandi, diagiah katiak Rexona. Tu dipakai baju nan barasiah. Ah, tu lah dibuek kopi, duduak. Dah, udah ka minum kopi dulu atau paralu jo ambo? Ya kan? Ditawarkan badan awak ka inyo. Ya kan? Sudah sumbayang Isya tu, lalok lai jo manonton TV jo. Ya kan? Dah, lalok awak lai. Ya kan? Ah, kaum muslimin, bisuak bagageh lo mambuek teh talua tapai. Ya kan? Ndak ka tatinggaan ibu dinyo. Kami laki-laki ko, Bu, ah, tamasuak ambo, ndak bara na bedanyo jo baruak tu. Ya kan? Baruak tu, Pak, baa mangko indak ado nan tagok tampuak karambia dinyo. Karano urang tukang baruak tu santiang. Pagi-pagi nyo uruik baruak ko jo minyak Siloam, nyo agiah Supradin talua. Baitu, manjakan suami tu, sanangkan hatinyo. Jan ado urang agam suami pulang karajo, "Kama tadi, lamo na pulang?" Jan. Tu pantangan laki-laki tu. Nan paliang babayo, suami ibu ko urang ma se nyo, nyo bajakun. Ado dak tulang di siko ah? Lai tahu ibu di ma asa jakun tu? Di ma? Dari a? Hah? Abah mangko ndak taruih ka bawah. Kalau Siti Hawa taruih ka bawah. Ya kan? Atu manandokan urang laki-laki, kaum muslimin, para jamaah, lebih manimbang dengan otak. Perempuan manimbang dengan perasaan. Jadi, padusi kalamahannyo utak, bukan bodoh. Ya kan? Nyo ndak jo logika doh. Kalau laki-laki jo logika. Kalau den makan lo buah kuldi, wah, luluih ka bawah, men lo den sarupo bini den. Jadi, baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atau mangko laki-laki ko bajakun. Ha, kalau nyo kecewa di rumah tanggo, dek ibu mantiak bacilalek di bibia, ya kan, ciek di suami tu 100 di ibu, tar, tar, tar. Anyo lari kalua, basobok pacar lamonyo kamatian laki. Ya kan? Lah sampai 7 bulan, lah sampai idah. Ah, turun naiak jakunnyo tu manjadi. Hanyo nikah. Itu. Ya kan? Jadi, pandai-pandailah manyanangkan hati di rumah. Itu salah satu tiket ibu ka sarugo. Ah, tu apak-apak lai. Apak-apak kalau magiah nafkah ka urang rumah, itu minta sidakahnyo tu atau kawajiban awak? Kawajiban awak. Ndak minta sedekah. Ikhlas-ikhlas kalau magiah, redaksinyo nan rancak. Adinda kan tahu ambo maojeknyo. Diak, 25 ribu dapek pitihnyo, pambali minyak, panumpang. Ndak baa doh, Bang. Walaupun baju satu kering di badan, pagi makan sore tiada, akan abang setia kepada saya. Ndak apa-apa, Bang. Tu sanang hatinyo. Ah, nan ka dapek 25 ribu ko. Ha. Itu luko hati suami awak, luko hati istri awak. Dia diampehan dompet tu, ah. Apa cik salah dompet ko, tu sabanta minta pitih, mah. Atau ndak ikhlas magiah istri. Ya kan? Ah, tapi ambo pitaruahan ka laki-laki urang kampuang, jan sadonyo lo diagiahan ka bini pitih ko. Bab itu, padusi ko dari tulang rusuak bengkok diciptakan dek Allah, Pak. Bengkoknyo ka dalam, asa diagiahannyo bitu tu sadonyo. Abih ko ka magiah kamanakan bagai. Ya kan? Ha, itu. Jadi, ditingga jo isi saku awak, jan takuik di bini. Lai tadanga dek Apak tu? Ya kan? Jan takuik di bini. Kepala rumah tangga itu laki-laki. Jadi, kalau laki-laki berhasil membina rumah tangganya, insya Allah dia akan berhasil pula dengan tugas yang lebih berat di luar. Iya kan? Insya Allah. Insya Allah. Jadi saya mendoakan Ikatan Keluarga Agam Bukittinggi ko selalu menambah iman, menambah ilmu untuk kita wariskan kepada generasi yang akan datang. Nabi Zakaria kan itu nan nyo rusuhan, Pak. Generasi nan ka tibo baa. Bukan maratoki nasib nan lamo. Iya kan? Nabi Zakaria tu kan lah gaek dapek anak. Bininyo manganduang, se ndak picayonyo. Dek ndak pernah pangalaman. Ah, tandonyo bini ambo ka manganduang, ya Allah, umua lah 100 tahun tu. Engkau ndak mangecek-ngecek jo urang salamo 3 ari 3 malam. Urang maleh lo manegur engkau. Itu tandonyo bini engkau ka manganduang. Kalau ambo indak, Pak. Ambo lah tahu se kalau lah itu nyo, nyo, ambo ka manganduang. Atau damam ka elok. Jadi mudah-mudahan karena orang telah azan, saya doakan kita orang Agam Bukittinggi, indak sajo di Tanah Data, di Jakarta, di ma sajo kito tingga, diberkahi oleh Allah apa yang kita usahakan. Semoga semua pekerjaan yang berat kita bisa menanggulangi bersama. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, ambo mohon maaf lahir dan batin. Sekali lagi, saya doakan selalu kita bersinergi dengan pemerintah Tanah Datar dan masyarakatnya. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.